Nikum ah Hakha kan lak lai nan ti nain nan kap lo. Tukum tah nan kap taktak lai maw ti kha biahalnak cu si siahram ma cu cu a fiang ko eh. Vun kan pehpiak colh ko. Eh, siseh, nikum kha rung operation kan ti ral tai kum kan ti. I kan ralkap pawl zong ka timi cu thonghnih 24 Christmas cu kan uniform he Hakha chung kan hmang cang lai ka ti kan tha tho ngai. Kan i tim ngai. Asinain nikum ah khan cun kan theih bantukin Chinram i ral kha khualipi dihlak in an tang rih. Khuapi dihlak in te Paletwa lawnglawng kha AA nih a lak caah khan a si. Cun miu ne ne ngei lomi miu pawl tu kha cu kan van lak ngai cang i khaikam ti hrawng lawng kha a tang. A dang kha cu kan van lak dih cang i paruk kha cu kan lak cang i i cucaah cun kan ruah vemi cu hi tluk i Chinram ah ral an tam ko rih bu ah khualipi Hakha hi kan nam colh a si ahcun tunai zong ka chim cang bantukin kan rian a rit tuk sual lai. I hmun dang ka dang raltuknak tu hi papek ta usih law papek pah in kan ti khawh ahcun Chinram khualipi hi kan nam lai ti kha kan i ruah tikah kan kan kal ve kan i thawh ve i nikum lawnglawng ah khan kum khat chung lawng ah khan ral kha voi 70 le voi nga bak kan tu i mah hmanh ahcun kannih hi Tonzang Cikha lei kan kal te hna kha voi khat lawng in kan rel ralram voi khat kal lawng in kan rel a chungah khan voi tampi kan va i kap kanmah ralhmun a si lo caah voi khat kan va kal khin voi khat in kan rel Matupi zong thlakhat le cheu hrawng kan rau i a chungah voi tampi kan i kap natein voi khat ralram kal lawng in kan rel Thantlang Tilim Operation Force zong thlali chung hrawng a chungah biatak tein kan i kap natein Thantlang lei ral kan tuk kan kal kha voi khat lawng in kan rel Tilim Operation Force ka mu. Cuti bu cun voi 70 le voi nga bak nikum ral kan tu a din bak hi kan i din lo kan ba taktak khi si. I mah ahcun Matupi thok khan ral sungh hram kan van i thok Tilim Operation Force zong kan van tei ti lo tikah kanmah zong kan ba cunin kan hriamnam zengkun zong tam tuk a dih tikah khan Hakha khan kum i kan nam kho ti lo i cucu vei ah a biapi in a pakhatnak si cun a pahnihnak ah khakha si yi lei in ti si yi lei in a biapi deuh a si i cun in nangan yi lei in kan van chim ṭhan si cun nikum kha thonghnih 24 kha Chinleng Council kan van ser kha si. 2023 December thla in kan ser i February 2024 February hrawng khan cozah hna kan van ser tikah khan nangai i thihranpi kha vuk a van i thleng i ramdang kan supporter vialte zong tahchunhnak ah Khrihfabu pawl mu ti bantuk aa funtommi bu pawl zong kha Chinleng Council lei lawng kan pek cang lai an ti. Cu cu nih cun impact tampi a ngei i pumpak cio zong kha one comment e one budget e phun khan thil kha van kal ciammam i CNA maw CDF deuh maw zong kha a van hot ṭhan i ti khan a tawinak chim cun mizapi lungthin kha a vaivuan i support kha kan ngah ti lo ni kum ah tangka hi ramdang lei in kuat kha a zor taktak kha si. Aho paoh nih nan theih cio ko lai. Cu tikah cun kan i timh dingmi kan hriam le nam zengkuan kong siseh, cunin kan ralkap kong ah khan siseh, khi zeihmanh kha kan tuah kho ti lo. Kan ral tuk pah chinchap ah khan te makha ti a si tikah khan nangai yi lei in thlihran tampi a van i thleng a van i mer i mizapi pekchanhnak lungthin a vaivuan cun ral lei in le i Chinram raldang pawl thianh ta hmasa lo cun Hakha buknam ti kha a vei tuk lai ti kan ruah caah kha ti khan kan kal i atu cu tukum cu nangan ye ya in siseh si ye ya in siseh kan zoh cikcek tikah Hakha nam caan a za bak cang ti kha kan nih kan hmuhmi si tu ka chim bantuk khan ti. Cucaah cun tunai zong ka chim cang kha. Tunai ka chimmi ah khan Hakha nam a miak sungnak te khan pakhat ka chim lai ka ti ka philh sualmi te ka van tenh tak rih duhmi ca tu khi Hakha khua chungah khin public security khi kan la kho ti lo. Ralhrang le kanmah khi ti khin kan i ep tikah khin ralhrang palek le ralkap zong duh paoh in an cawl ngam ti lo. Kanmah zong kan cawl ngam lo. Karlak ah i tenh khin mifir le damiah le mihrokhrawl zong an tam chin lengmang cang atu khi. Khi tining te kal si cun mizapi ca zong ṭihnung ngai. Atu khi Hakha sang kan kilken deuh hna cun nu chun hmanh anmah lawng in an um ngam ti lo cu ti bantuk te hna kha si. Mifir hi aa ning bik a si. Um lo kar te lawng ah a fir ngam. Mifir nak in ṭihnung deuh mi cu damiah a si. Damiah cu um bui chuh khi si. Kut cung ta bak chuh si. Mah nakin ṭih a nung deuh rihmi cu ke tlaihhrem chih a hmangmi pawl khin si nu ti hram chih a hmangmi pawl mu mah khan si kha pawl zong kha biatak tein ke atu hi an lor cang i security zong kan lak kho hnga ti lo. Cucaah cun kan kan hnulei deuh te khan atu bantuk i civil form khi a vak a firmi khi tam deuh cu anmah ralhrang palek le ralkap lila khin si ko cu. Cu hnu ah anmah lei ṭangṭi pawl deuh anmah he aa kommi deuh pawl cu hnu ah cun mizapi kan fale kan nau le kut kem ngei le kut hlei deuh pawl khi an va si. Kha pawl kan nau le kut kem ngei le kut hlei deuh cu aa ning a fir te lawng an fir ngam cu an nih cu. Natein an nih palek le ralhrang ralkap pawl le anmah minung pawl pehtlai deuh pawl kha cu tu kan chim bantukin damiah bak tlaih si ko. I an ṭih ti lo cu. Cunin nu ca zong ah ṭih nung khan an um cang cu. Kha bantuk tiang zong kha va um dih cang i a tam chin dingmi kha si. I mah ca khan kan nam kha a hau i atu zong cu tukum cu kan nam hrimhrim hau kan ti kan nam ko lai. I kan one way or another lam khat khat cun ti kan nam hrimhrim lai. Cucu CDF Hakha ralkap kan biahrennak bak si kan biakamnak bak si i kan biachahnak a si i cucaah cun tukum cu kan nam hrimhrim ko lai. Cucaah cun ka chim cang kha kan nam ko lai i fawite ral tei ma na duh har deuh ral tei dah na duh fawite ral tei na duh si cun rak thawh ve mipi temtuarnak sau hlah seh ti na duh cun rak thawh ve sinatein na thawh lo i na daithlan i basi na pha i raltuknak lei kong i ṭannak um lo a si ahcun kan raltuk tei a har lai i mipi temnak a sau lai. Cu tikah cun kanmah kan puh te hlah awk nangmah na si nangmah naa tel lo ruangah a si ti kha rak i ruat ve te tiah ka chim ciami kha si. Tukum cu kan nam ko lai ti kha ka van leh khawhmi si ko seh ti ka lawm. Siseh, ṭha tuk seh hram kan i lawm. E, online te comment kha ninga ni zan kan in hal.